Шупашкарти граждан урамне тӗпрен ҫӗнетесси малалла пырать. Ӗҫсем унта хӗллехи вӑхӑтра та чарӑнмаҫҫӗ. Анчах та вӗсене нормӑпа килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ-ши? Ҫавӑн пекех кунти ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсем те чылай ыйту кӑларса тӑратаҫҫӗ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем асӑннӑ урамри лару-тӑрупа вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. Граждан урамӗнче тӑманлӑ та сивӗ ҫанталӑкра та асфальт сараҫҫӗ. Объектра ӗҫ пырать пулин те халӑх фрончӗн хастарӗсем кунта подряд организацийӗпе строительство тӗрӗслевӗн яваплӑ специалисчӗсене тӗл пулмарӗҫ. Асфальт саракан техника ҫеҫ сивӗре пӑс кӑларса ӗҫлет. Тӗрӗссипе вара ҫак яваплӑ тапхӑра асӑрхасах тӑмалла. Мӗншӗн тесен хӗллехи вӑхӑтра ҫул сарнӑ чухне чылай нормӑна пӑхӑнмалла, унсӑрӑн пахалӑхлӑ ҫул пулмасть. Асфальт илсе килнӗ температури 120 градусран ытларах пулмалла, 200 градусран. Асфальт заводӗнчен вырӑна килни расстояние тоже пысӑк пулмалла мар, сивӗнсе ан пытӑр асфальчӗ. Вырӑна ҫитсессӗн вара асфальтне хунӑ чухне айӗнчи ҫул ҫинчи юра тасатмалла, щеткӑпа тасатмалла, типӗтмелле. Ун хыҫҫӑн анчах асфальт хума пулать. Анчах эпир паян курнӑ тӑрӑх асфальтне те тасатса ҫитермен аялтине. Ун ҫинех ҫӗнӗ асфальт хураҫҫӗ. Ҫав ӗнтӗ вӑл вӑхӑтран тепӗр ҫула асфальта аркатма та пултарать уже. Граждан урамӗнче калӑпӑшлӑ ӗҫсем пынине пула ҫуран ҫӳрекенсем валли ҫул урлӑ тӗрӗс-тӗкел каҫмалли вырӑнсем те ҫук. Ҫакӑ вара ҫынсен пурнӑҫӗпе сывлӑхӗшӗн пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ӗҫлекенсем кунта, ҫул тӑвакансем, кирлӗ чухлӗ халӑх валли, утса ҫӳрекен ҫынсем валли ҫул паллисем лартман. Ҫав ҫул паллисем лартман пирки татах та хунарсем ҫунман пирки, ҫур урамӗ хунарсем ҫунмаҫҫӗ, тӗттӗм пирки ҫак вырӑнта Чернышевский остановки ҫумӗнче ӗнтӗ ҫынсене машинсем ҫапса кайни те пулнӑ. Йывӑрлӑхсем пулнине ку тӑрӑхра пурӑнакансем те ҫирӗплетрӗҫ. Вӗсем ҫула йӗркене кӗртессе чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Гражданский улицинче ҫакӑнта каҫма питӗ йывӑр. Пире пожилой ҫынсене особенно. Ҫул туса пама йӗркеллӗ. Машинсем та чарӑнмаҫҫӗ вон пире. Нимӗнле хумасть. Питӗ йывӑр. Шӑпах ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерес тӗллевпе тӗрӗслеве тухнӑ та ӗнтӗ халӑх фрончӗн хастарӗсем. Вӗсем тупса палӑртнӑ йӑнӑшсем пирки яваплӑ ведомствӑсене пӗлтерӗҫ. Ҫак ыйтупа заказчик патне, подрядчик патне хула администрацийӗ ҫумне ӗнтӗ эпир ҫыру ҫыратпӑр. Унта анчах мар, прокуратура, Чӑваш прокуратурине те ҫыру ҫырса хатӗрлесшӗн. Ҫак вырӑнта ҫак кӑткӑс ыйтӑва хӑвӑртрах татса ярса паччӑр пире. Халӑх фрончӗн хастарӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫанталӑка кура ҫак кунсенче асфальт пачах та сарма юраман. Халӗ подряд организацийӗ мӗншӗн васканине тӗпчеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Наталья Егорова, Святослав Петров.